Magunsa ka sabaw, magunsa ka sabaw, magunsa ka. Magunsa ka sabaw, magunsa. You might wonder how that situation ended. First, let's see what really happened before the worst case scenario. Life update sa mong bugoy na bata. Hey, nanay ma-contribute sa barahan ni Dre. Very good. Keep going, mate. Keep going. Ang ball. Slipper and ball. Okay. After a few hours of playing, Sultan ni karo kay muli. Magunsa ka sabaw, magunsa ka sabaw, magunsa ka. Magunsa ka sabaw, magunsa. Watch TV. Watch TV, watch TV. Ano, irista. Magunsa ka sabaw, magunsa ka, magunsa. Mag sabaw. Sapot na mga dito. Sige na lang man, upala ko. Sapot na mga dito, God. Ano na dito? Ito magigula. Wala siya. Oh. Ano tayo, hilo. Yan ang pogaw. No, nanay. No, nanay. Sige, sige.